Шупашкарти 17-мӗш, 36-мӗш, 39-мӗш шкулсенче ачасене малашне тарӑнрах пӗлӳ пама май килӗ. Раҫҫей Ҫутӗҫ министерствин гранчӗпе вӗсем пурлӑх никӗсне пуянлатӗҫ. 36-мӗш шкулта акӑ технологи урокӗсене ҫӗнӗлле вӗрентме пуҫласшӑн. Шупашкарти 36-мӗш шкулта кашни вӗренекен технологи урокӗнче хӑйне килӗшекен ӑсталӑха суйлама пултарать. Нумаях пулмасть шкул технологи предметне ҫӗнӗлле вӗрентмелли программа хута янӑ. Ӑна пурнӑҫлама грант ҫӗнсе илнӗ. Ҫак укҫапа компьютерсем, планшетсем тата ятарлӑ литература туянӗҫ. Графика дизайнӗ, кондитер ӗҫӗ, автомашинӑсене юсасси. Ачасем ҫак профессисене шкулта теори шайӗнче хӑнӑхӗҫ. Унтан професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисен лабораторийӗсенче ӗҫлеме хӑнӑхӗҫ. Хӑшӗ-пӗри WorldSkills стандарчӗсемпе харпӑр хӑй проектне хӳтӗлӗ. Ҫапла майпа ачасем шкултах ку е вӑл професси мӗнпе уйрӑлса тӑнине, вӗсене хӑшӗ ҫывӑхраххине палӑртӗҫ. Ҫак ӑсталӑх вара вӗсене пурнӑҫра пӗрре мар кирлӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Анастасия Федорова, Павел Редков.